kito, 20 lagu yo baru pulo. Sanak bapasan, kirimkan salam, paubek hati, palarai damam. Yolah. Dan baso kini di Harau FM. Manyumpah bumi ka kito anak durako, usah malawan oi sanak ka urang tuo. 9 bulan yo labiah 10 ari, tumpah darah oi mandeh yo malahiakan. Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Usah ditiru oi sanak si Malin Kundang, dikutuak mandeh oi kanduang manjadi batu. Kok hati mandeh jan sampai kito sakiti, indak salamaik di dunia nan jo akhirat. Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Sakiknyo iduik tiado mandeh rasokan, baitu sayang mandeh ka diri kito. Paneh jo hujan tak mandeh hiraukan, asalkan sanang si buah hati. Jaso mandeh indak ka tabaleh, dari itu usah jadi durako. Kasiah anak sapanjang panggalan, kasiah mandeh iyo sapanjang jalan. Usah ditiru oi sanak si Malin Kundang, dikutuak mandeh oi kanduang manjadi batu. Kok hati mandeh jan sampai kito sakiti, indak salamaik di dunia nan jo akhirat. Ho, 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 ho. Ho, ho, Sakiknyo iduik tiado mandeh rasokan, baitu sayang mandeh ka diri kito. Paneh jo hujan tak mandeh hiraukan, asakan sanang si buah hati. Jaso mandeh indak ka tabaleh, dari itu usah jadi durako. Kasiah anak sapanjang panggalan, kasiah mandeh iyo sapanjang jalan. Dunsanak pandanga Harau FM di ma sajo dunsanak barado, pai mamikek si buruang bundo, kironyo tapikek buruang katitiran. Basuo baliak kito di udaro, Dendang Maso Kini ka kito dangakan. Alhamdulillah, masih basamo Bang Fadil Jurumudi di malam hari kini, ya. Minggu 2 September 2018, kali kini kito basobok di program Dendang Maso Kini Harau FM. 2 jam lo kebersamaan kito, 2 kali 60 minik ke depan, ya. Mulai jam 8 hinggo ke jam 10 malam, tentunyo basamo lagu-lagu Minang terbaru, terkini, top 20 versi Radio Harau. Sarupo yang lah hadir pertamo, dunsanak pandanga, pembuka acara kito dari Bram KPJ, judulnyo Malin Kundang. 9 minik baranjak dari pukul 8 malam, dak balamo-lamo sanak. Langsung sajo kito mulai acara. Dunsanak bakandak lagu, bakirim salam via telepon on air di 082386041918. Passwordnyo jan lupo Harau FM, radio kito basamo. Salam dikucuang sajo gitu ya. Spesial salam manis, salam istimewa untuk dunsanak pandanga nan lai monitor, memantau siaran kami di frekuensi 100,6 MHz atau yang mendengarkan via streaming melalui aplikasi Radio Harau, dan juo yang memantau live streaming video channel YouTube Radio Harau, Radio Kito Basamo. Silakan beratensi dunsanak ya. Salam-salamnya nanti disampaikan. Kalau nio bakandak lagu, langsung di layanan telepon on air 082386041918. Kita langsung terima penelpon yang pertama. Sia kiro-kiro ya. Halo, assalamualaikum. Halo, hai, alun kiro. Assalamualaikum. Dicubo kembali dunsanak pandanga. Halo. Banyak kini kepada yang pagi tarimo tu dimatian, pada tarimo tu dimatian ya. Digarah-garahkannyo Fadil. Assalamualaikum. Salam. Harau FM. Radio Kito Basamo. Iya. Iyo. Kok suaranya begitu? Jelas. Kenapa? Nggak ada. Ah, masa? Dapur. Agak-agak, oh, dapur. Agak-agak berat gimana gitu. Lembut ya? Berat lembut nih nyo. Agak-agak bare, agak-agak kerasau-kerasau, apa sih, serak-serak gitu, ha. Iya, iya, mungkin. Jago lalok, Bang. Jago lalok, pi siap nangi. Jago lalok. Oh, jago lalok. Kirain. Pulang karajo tadi, hari hujan lah, tak mandi lalok. Kirain habis nangis. Eh, lelaki sejati nggak ada mengeluarkan air mata, Bang. Ah, enggak juga. Iya. Iya. Kalau awak, iyo, urang tu, Bang. Jangan samakan diriku dengan dirimu. Nyo saibo-ibonyo hati tu, nyo mailiau. Sini ndaknyo manganang-anang ya mato tu gitu. Ha, ya. Eh, kalau awak indak, Bang. Kan nampak, Bang, selalu tersenyum. Itu kan nampak di depan aja, di belakang siapa yang tahu coba? Indak, belakang udah itu. Entah kok bitu. Soalnyo pagi apo karajo kan, tu lah galak-galak lo samo. Ah, pulang lah nelpon lo. Den, den. Berarti kan baik-baik saja kan? Baiklah, ah, ada apa-apa. Syukurlah kalau begitu. Cari sensasi aja. Hah? Sensasi. Oh, artis kali ya cari sensasi, undo, undo. Ya, wak, memang begitu. Tapi kan ngalan Bang Aye nak. Iyo, nah, nah, ado tu. Bilo lo jadi artis lah, nak? Deh. Di ma Abang Iki kini? Rumah, Bang. Di rumah. Bang, di ma kini? Apa di rumah lah nyo? Eh, samo tu ya. Samo gitu. Di rumah Radio Harau. Iya, iya. A lagu dek Bang Iki? Dari Ipang. Ipang jo Kintani duo ya, mah. Sangkutan Hati. Yang ciek lai. Iya. Sayang Samo Dilimau yang ciek lai. Aja itu. Itu. Iyolah. Eh, mantap lah nyo. Iyolah. Sayang Samo Dilimau. Podia dong kalau Sayang Samo Dilimau. Abang Iki, cie. Beko dimakan foto baru. Ah, tu yang mantap tu, suka saya tu. Ya. Salam dari Mama Yona, cie, Bang Iki. Salam baliak untuk Mama Yona, artis radio show tu. Artis radio show, Radio Harau ya. Iya. Awak nak diundang ya. Yo seksi saro Iki, apa dia ni? Tak sagak leh. Sama seksi dari Dodi. Dia lai tak dengar. Lai nyo mandanga kini tu. Mandanga. Mandanga nyo kini. Eh, kalau Dodi tu emang seksi tu. Ndak sagak lah. Ndak alang lah, seksi konsumsi emang yo. Aduh, Dodi. Dodi sarang minum aia susu kini Bang Iki nyo. Samo bana awak. Elok minum aia. Baa lah mirip sajo Bang Iki jo Dodi kini ko, ha. Ah, nyo mirip ko. Eh, indak. Tadi samo-samo seksi, kini lah samo-samo minum susu pulo gitu. Ha. Sarang minum susu, elok nak gini. Tak lucu ya lah. Aduh. Labian kali di hari dingin ya, susu angek, ndak ti olomak aja ada. Kalau abang aia putiah angek je lah. Alah, tu lah jadilah cukuik dah Bang Padil tu mah. Iya, iya. Mandanga Bang Iki se bacarito kalau angek se denyo gitu. Malu awak kawan dari Solok nak, Bang. Jan lai. Makasih. Dia tunggu-tunggu apa, kawan? Salamnya silakan. Salam Pak Dodi. Pak Mama Yona. Iya. Pak Yanti. Yanti yang di Tiakar, yang di Labo Basilang. Yang kaduonyo. Yang kaduo. Ya kan duo kali ya. Iya. Dodi duo lo. Itu Idot. Idot. Itu Tok Intan. Jadi. Tok Fadila. Siapa yo? Awak tu. Dia tanyo lah. Dangkik dah. Ah. Kata dangkik. Lanjut. Saya tahu awak. Ya, lanjut, lanjut. Ah, yo, apa permasalahan tu ambo tahu. Permasalahan a kini ko, Bang Iki? Hah? Permasalahan apo kini ko? Permasalahan apo? Merayu-merayu. Bang Padil, Bang Padil ndak ado merayu-rayu. Gimana? Beko masuk bebek tu merayu. Dirayu urang Bang Padil acoknyo. Jan samo lai Raja Gombal. Yang digombali satu urang. Tu sia lai? Tu untuk Kak Nia. Salam baliak Yanti lah, Wasilang, ah. Baliak lo liak. Tibo lo tu liak. Jan baliak-baliak jo kumuah beko. Nah, asalkan baliak di pikirannyo nah, Pak. Ah, sudah kito. Untuk Pak Heri. Ah, beko jan kanai mandapik lo beko liak. Jaja apak tu salam dia dulu. Pak Heri. Eh, Pak Heri yo, apak yang, tu Daman Leo tu. Ah, itu. Ya tu. Yang tinggal Pariantang tingga. Jan macam-macam bae gi mandapek beko nyo, nyo. Ah, itu, siko tu lah bisuannyo, Pak. Pak. Bagiak-giak salam tu, eh. Ini kapalo suku bari rantang tu elok lah. Cek lain nyo nak tahu jawab. Eh, nyo ndak tahu warga Bari Rontang deh tu. Kalau iyo tahu, ndak tahu, kan tahu lima awak tentang. Obeh dek sado tu. Iyo, iyo, tadi ambo jarang di rumah, itu dia ndak tahu. Mungkin dari namo mungkin ndak tahu, tapi dari wajah pasti nyo tahu tu. Ndak, yo lah, wajah imut-imut kangen ni. Deh. Kan ndak kangen abang awak, mah. Libak kami ni yang donganyo. Cak tu lai libak. Dia ndak banyak abih. Tu, Ibu Jorong, cik. Uni Elsi lah pulo, ah. Ah, salam baliak untuk Uni Elsi. Salam spesialnyo untuk Endati. Jadi, siapa yo? Gaby. Oh, iyolah. Gaby mah. Iyolah, kami tahu. Penyemangat hidupku. Asik. Aneh. Di mana pun diriku berada. Oh. Dirimu selalu mendoakanku. Ah, salam tok sado lah, Bang, ah. Jadi. Makan pita ni aja lu, Bang, ah. Lanjut, makan, Bang. Labian salah, Bang Padil. Jadi, tapi kok pisang ni ndak ado rumah tu, Bang? Ndak, Bang, ndak nio pisang kini doh. Terus sia nio biaso lah? Dodi. Iyolah, Bang. Dodi jo koneng jadi. Iyo, beko di, caliak, Bang, salah di inbox yo tu, barapai lah yo. Kau lah di WA, Bang Padil ni. Bagunjiang kami di radio ni, nyo. Ya, kalau nak nio digunjiangan, bae masuak. Ah, jangan banyak alasan, mandapek beko. Ate iyo deh. Nan pulsa lah indak ado. Ya. Nan radio lah yang rusak. Inyo bedonyo. Alasan. Inyo alasan banyak, pulsa ndak ado, radio rusak ini. Tapi nyo tahu je nyo gitu. Iyo. Padahal balah. Aturan berang lah. Berang lah. Galak-galak awak Edi kan. Aduh. Baa ka berang. Inyo nak pambongi bagai dia tu. Indak. Indak. Dodi tu cek golak, cek golak adonyo tu. Lai nampak dek awak dari ketawa tu. Iyo. Dia di pengembangan orangnya golak adonyo tu. Iyolah, Bang. Lah kali. Alah, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Abang Iki di Parik Rantang, penelpon pertamo kito dunsanak pandanga lagu dari Ipang dan Kintani, Sayang Samo Dilimaui. Yang kaduo, silakan. Sanak pandanga 082386041918. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Harau FM. Radio Kito Basamo. Oh, onde, onde. Ande, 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 ande. Ah, masuak lo adiak ko. Masuak lo adiak abang, oi. Cobaan jo baru. Baa lah yo. Lah, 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 lah. Apo deh? Lah, lah. Baa kaba abang kini ko? Kaba Bang Padil sehat, alhamdulillah, sarupo nan tadanga. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iyo, lai sehat, tegeh bana unyi tadanga deh. Lai sehat tadi. Ah, iyo. Sehat bana. Iyo. Lai sehat tu, nah. Abang ai bana sanang ati adiak abang. Alhamdulillah. Kan iyo model tu rancak. Iyolah, adiak sehat sanang abang, abang sehat sanang adiak gitu. Ah, iyo model tu, Bang. Iyo. Kalau abang ai susah tu, adiak ai susah lo. Kalau iyo. Abang susah banyak, adiak ai susah saketek, iyo juo. Iyo. Ah, contoh abang ai, susah pamikiran abang ai, bilo lah kasihatnyo nyo. Eh, abang Padil lai sehat kini nyo, pikian lo lai. Eh, sehat kan? Ai. Kalau lai sehat tu, ya, syukur alhamdulillah. Jadi, ndak dipikia bana tu, Bang. Itu. Lai sehat-sehat, aman-aman, jan pikian bana lai. Aman damai sentosa, ya, Bang, eh? Iyo, alhamdulillah. Nah, itu yang penting. Itu yang penting. Banyak nak pikir kalau ndak sehat, awak, Bang. Awak tu ndak bisa, Bang, ka studio tu, ya, kan? Ado je guno deh gitu. Ah, kalau lai sehat, Bang, ndak nak, Abang pikir kosong nak kantong Abang, Abang tibo aja dia lah. Makan Abang ka barutang, kan, sayur baru kan. Ah, tu ah, lai obeh dah diak kiro mah. Eh, awak obeh pulo. Santiang di awak ko, ya. Santiang, tahu abang di abang tu santiang lai. Abang santiang boleh adiaknyo bitu kan. Ah, itulah. Tu tambah santiang adiaknyo daripado abangnyo itu, ha. Entahlah, dunsanak, ya. Nah, ini baa deh, Bang, ah. Abangnyo santiang tu adiaknyo nyo aja labiah santiang dari nyo, kan? Iyo, tu makonyo. Harus tu, ama yang di bawah tu labiah santiang dari yang di ateh. Untuang lah, Bang, dapek adiak yang santiang mode ko, Bang. Iyo, buntuang bana ko, ha. Ha, ko dapek agak duo, yo, sangaik rancak, yo, Bang, eh. Eh, alah lo cukuik ciek, Diak. Alah cukuik ciek, Alah lo cukuik ciek. Banyak nak parangai ko, nak nama lo ka di apo ni, Bang, eh. Manaruihan parangai nan ciek ajo lah payah awak tu, kaduo, katigo pulo. Tapi parangai di abang yang surang ko lai parangai nan elok. Alhamdulillah. Kenang, eh, dek abang, eh. Lah, iyo, dek abang ko elok bana, elok sangaik ko, ha, deh, entahlah. Ah, lagu dia, Diak. Lagu dia nan baduet, Bang. Yang baduet lagu Hari Parintang, Elsa Pitaloka, Bacinto Dalam Mimpi. Cinta Dalam Mimpi. Tu arok-arok je awak tu, Bang. Beko awak tacinta, kiro nak do, awak tengko dakek babak, oh, kiro banta gudiangnyo, ah, tu. Karawa Garah lagi yo. Ndak juo tu, Bang. Sama-Samo Rindu, Vicky Koga jo Putri Jelia. Ah, kalau Sama-Samo Rindu tu amuah tu, Bang. Amuah tu? Amuah, Bang. Di. Mantap lo. Di. Hanya nak indak amuah, Bang. Ada Bang, adiak rindu, abang indak. Apo nak abang rindu, adiak indak. Tu nak amuah nyambuang ado, Bang. Ndak sobok ado ti kalau model itu. Ndak sobok itu doh. Tapi kalau lai samo-samo tu, Bang, ah. Ah, nyo masih sobok eh, Bang. Iyolah. Kalau kini sobok bisuak. Ah, kalau nak bisuak nanti. Ado tu kotunyo tu kalau lai samo-samo, eh, Sama-Samo Rindu gitu ah. Ah, tu, alah, ya, ado harapan kan. Tapi kalau salah cieknyo, Bang, eh, anak kau sobok-sobok sampai dunia kiamat tu, Bang. Galak, Bang, eh, Bang. Salam dari Amayona, Cik, ah. Ah, salam baliak untuk Amayona lah, Bang. Alun. Alun, ado. Alun. Telepon kami sudah iko, Mayona. Tolong telepon kami sudah iko. Ya, iya, telepon belakang maksudnyo, ya. Ya, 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 ya. Salam ya, Bang. Jadi. Ah, salam untuk abang, yo. Ah, salam untuk abang ko, Bang. Eh, terserah dia, Bang, terimo sajo, je gitu, ah. Kok salam taragak, jadi juo, ya, Bang, jadi juo. Ah, iyolah, salam taragak untuk abang, yo. Makasih, Diak. Mudah-mudahan sehat selalu, panjang umur, mudah rezeki, ya, Bang, ah. Amin, amin. Dapat jodoh sampai ke pelaminan kekal abadi, sampai kakek nenek, Bang. Amin, amin. Ah, elok doa di abang ko, Abang, doa di model tu, Bang. Ah, lain lah. Mudah-mudahan dia capek dapek jodoh pulo. Ya. Amin. Amin. Dapek suami yang baik. Amin. Iyo, mudah-mudahan nanti jadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah ya. Amin. Amin. Ah, iyo, santiang tu abang aja, abang, eh. Wah, dalang leh, santiang mano. Ah, salam untuk Pak Zul, untuk Pak Jata, ya, Bang. Aha. Ah, untuk Pak Maleo, Pak Samin, tu, nak pulo untuk Gek Landai tu, mudah-mudahan sehat selalu, panjang umur, mudah rezeki tu. Untuk mamaku, ah. Nah, salam taragak untuk mamaku tu, ya, Bang, ah. Buliah, Diak. Ah, Mama Desmi bagai, situ ada Mama Noi bagai tu, tu ada Bang Yunus, tu Mama Nur, nak lupo tu, salam taragak lo untuk Mama Nur, Mama Kita bagai, yo. Kita Sandi bagai, yo, Bang, yo. Jadi. Ah, tu untuk Bunda Erlina masuak lah, Bunda. Eh, Bunda mano lah kini yo, lah lamo lo dak bagabung Radio Harau, ah. Itulah. Alah, tarogak masuak lah, Bunda. Dangan anak Bunda ko lah mangkatereng, Bunda. Masuak ya, Bunda. Mungkin sibuk beliau, guys. Sekali-sekali dapek libur karajo kan, nah itu nyo gabuangnyo. Tapi kalau sedang karajo tu, baa lo ka gabuang ka radio, eh. Eh, iyo, kok biaso, eh, Bang, eh. Bunda tu baa nak ka sibuk karajo, Bang, eh. Nan bagabuang ka radio Harau ko, yo bana ndak baiak kalau ado, Bang. Ah, kecuali ndak kok itu. Rusak radio, yo nak mandanga tu, Bang. Tampek karajo ndak ado radio doh, eh. Ndak ado radio doh, apo nan didonga? Ndak ado radio. Ndak ado radio, ado dia. Kalau ndak ado radio, Android, eh, bagaimana, Bang? Ah, ya Allah. Ah, kalau canggih Android, ini, ya. Kalau kata Bang, iya, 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 iya. Iya, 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 betul, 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 betul. Ah, betul, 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 betul. Ndak ado lo Androidnyo doh. Apa? Androidnyo ndak lo ado doh, gitu, ah. Ndak lo ado. Ndak lo ado doh. Ah, kalau ndak ado Android dinyo, eh, bahaya, Bang, eh. Dapek aka awak lah. Ah, ndak dapek aka lah doh. Ah, mode ko je lah, Bunda. Kambaliannyo di Abang Fadil, suaknyo lah 5 gaji kini. Tak kuat sama kini ko mah. Buliah bisa Bunda Ermina tu gabuang kan, karaoke bagai kan. Tanggal sirah kini, Diak. Tanggal sirah kini. Eh, kini tanggal bara tu, Bang? Tanggal sirah. Eh, Ko tanggal sirah, tanggal sirah lah, Bang, eh. Sirah tu, Bang, berani, tanggal berani kini ko, tanggal sirah. Berani ko berani segalanya deh, Bang. Berani membeli ini, membeli itu, deh, Bang, eh. Tanggal sirah alun kalua pitih lai doh. Tanggal sirah alun kalua pitih, patang kan lah tanggal sirah. Mak lo Sabtu tanggal sirah ajo libur. Libur. Abih tu lah. Abih tu lah minta bunda lai ko barangin-rangin bunda kini tanggal sirah, tanggal hitam, tanggal hijau. Alah lai, Diak, pailah lai. Alah, awak pai lah, Bang. Yo. Aja ni tulah di parangai. Ndak, ndak, ndak. Leloknyo suruah Diak pai di. Jadi. Jadi. Jadi, ya lelok pai di. Salam deh. Salam spesial untuk seluruh pendengar Radio Harau, tanpa kecuali di mana saja berada, mendunia, apa kata Bang Ayu, Bang, eh? Iyalah. Salam taragak kangen rindu, aja lah, Bang. Ayo, mode yang biasa ni, Bang, eh? Kecil ni takut, Bang, tu. Untuk apa? Tu untuk apa? Untuk apa tu mandanga? Anak sayang ni bagabuang ba deh, Bang, ko. Iyolah. Ndak dapek akal doh. Ndak dapek akal doh. Kita tu jadi kanyang mandanga sayang ni bagabuang ko. Iyo, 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 iyo. Alah, Bang. Alah, Diak. Alah. Makasih, Bang. Iyo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak pandanga tetap di Radio Harau, kita nikmati satu persatu lagu yang lah dikandakkan. Ipang dan Kintani, Sayang Samo Dilemaui, kemudian ado Vicky Koga dan Putri Jelia, Samo-samo Rindu. Tiado barito, lenyap yo sansai dalam paranantian. Nyombang sayoi tali di buhuang, usah cameh onde dia sayang. Sagek samo ilmu yang manjadi samo limau. Salai jo ati yang kito baduo.